just a little girl, afraid of the big wide world. She grew up within her cat. She tried to run, and then on the night with the setting sun, she went in the woods away, so afraid. Ini. Nah. Ndai aku bisi ninga ari orang ba madah mandah tu enggau pangan iya. Amai ka amai. Ku tu kini madah bisi ga tusah ati laban selalu akan dah lama dah kaban. Ku bisi meh utai ka tusi ngan nuan tu pasal pangan tu meh. Nyadi kati madah uhh aku pen kala ka sebut kala nemu lah dik ku bekeni ku tu biasa lah munyi ku orang diatu playboy. Nyadi ti madah bisi uhh siku ex ku tu iya macam special lah bagi aku tapi nyalah da orang enggai. Patut kitai ko ti meda ka mejal iya deh. Bedau kami deh putus nya ti madah aku macam enda ulih dah enda ingat uhh ti madah dalam runding aku iya aja deh. Meh nun pun meda baka ni gaya pendiau pendiau aku lebuh ti madah kami deh break kami deh putus and then. Lah. Beketu cerita iya suba deh. Tang record iya mun bisi kan kami meda ku call and then dah ku call ku macam broken. Tu cerita. Sama meh tu tu kaban. Nya lah. Udah tu ngiga orang ke lebih manah agi lah nibuh iya ke sempurna endar. At least iya ulih meri pengerindu kitai. Cukup lah sekadar iya ulih maafkan kitai kati meda iya ulih ngampunka penyalah kitai enda iya. Nyo meh. Jadi nibuh ngiga ke kaya tauka miskin. Jadi kitai faham iya, iya faham kitai. Iya ulih nerima baka ni keadaan kitai. Okay. Okay. Mas enggau broken diau. Au. Dah lah. Kau andi tu. Mana? Au. Dulu ko. Au dulu mana?